Aqdawq dawqtsuif puq ma de. Mawrdo nar bawq, hawrmawr mawrdo binyaef tsawq mawf. Shaqlaf shaqlaf nar bawq har binyaef ni nar nga de. Tsawr-euq tser ngaq khof dur nyaef pyeuf mirnya. Nyaef-a dawr ma. Aryuif-eu aqha siqnya ma laf. Pirtawr nav saqmir-eu banban nga de. Ngar dawq nar tsawrkar mir buq siq nga lawr de. Ngar aqda nuir dawr nymq-a, aqda nuir. Lafnoer tsawqdawr nyiq noer-aer aqciv laf-anr naeq. Aqgar jav nga le de. Aqpaw nar mawrnyaef paw nga lawr. Lafnoer tiq maqdzawr nga. Binyaef ma de. Tawr mawrnyaef tsawrhaq nga de, mawrnyaef tsawrhaq de. Nyaef sheuqler laejae teu aqyawf nga de. Lawq lawr haw. Lawr lawr. Aqgar saqtav kawvli beuq laer nawmaf nymr kawvshir tsawrhaq mawr-aer dzaw-aq de. Baqda nawq jeq kavler tsarkanr kav nyir-or nawq-a da. Baqda nawq jeq maqdur maqdur. Ngamaf ngar lawr baqda nawq nymr kawvshir tsawrhaq.